Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ungu wa ũtongoi wa ngavana Mwandũ Wavinya Ndeti, nĩyĩkĩte mĩvango ya kũseũvya na kwaĩlya malelũ onthe kaũntĩnĩ ĩsu vate kũvathũla kĩsio o na kĩmwe. Ũu waumbũlwa nĩ ngavana Wavinya Ndeti kavindanĩ kala wambĩĩsya ndambũka ya maendeeo sub-kaũntĩnĩ ya Mavoko na ĩkwĩkwatĩw'a kũendeea kaũntĩnĩ nima ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na kũthũima mĩlatĩ kĩvathũkany'o. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu vala Wavinya wathanaa kũthũkũma ene nthĩ vate kũlikĩlĩĩlya ũteti, aiweta kana o na isio ila ateti methĩĩtwe mateũmũkwata mbau, silikalĩ ya kaũntĩ ndĩmavathũla. Brian Mwendo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Tũvikĩte kũthũima ũndũ lelũ wa kuma Jaribu kwenda kĩĩmanĩ kya mboya kya Divine Mercy kĩsionĩ kya Makutano ma Kyũmbi ũendee na ũseũvw'a. Mwandũ Wavinya aelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyiĩte ũtee kĩnandũ kya ũseũvya wa malelũ kaũntĩnĩ ĩĩ, na atũmĩi ma lelũ ũũ ĩngĩ no ala methĩawa maendete mboya maikethĩawa na maũmũ ndambũkanĩ syoo. Njũkĩte kũ inspect lelũ, none vala ũvikĩte, na none mathĩna ala mevo, na nĩnona ve issue ya drainage. Yes. Na yu budget ĩno ya 20, ve mbesa tũkwatie sya KRB. Mbesa isu nĩtũkũkwakisha nĩtwekĩa drainage, kũla kũkwendekana drainage na culvert. Yes. Nĩtakwatĩanĩa? Yes. Na malelũ aya angĩ maũlika kũu mĩsyĩnĩ nĩtũkĩte o matema. Nasema leo nilikuwa nimekuja kuinspect hii barabara, na sio hii peke yake. Tuko na more than 50 barabaras saa hii zinakatwa na kuweka murram katika county government ya Machakos. Ile shida iko kwa hii barabara imeanza kuisha. Yes. Kwanza naweka murram, niweke drainage vizuri, niweke culvert, Mungu akinijalia tena nikuje niweke lami. Kũngĩ, na kũla Wavinya wakũsĩĩa kũvingũwa kwa kĩsese kĩ mwanya kya kwĩtana mbanga sya mĩtũkĩ syĩvo sya mwaki na mbanga sya lelũ, mũno lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kwenda Mombasa, Ngavana Wavinya aweta kana kĩsese kĩĩ kĩĩtha kĩ ũunĩko mũnene, kwĩtha ve mathayũ maingĩ maĩaa lelũnĩ ũũ mũno mavindanĩ ma mbanga. Senta yitũ vava Kyũmbi. Andũ maitũ makwata accident vaa Mombasa Road, tyo mona andũ maitũ ma emergency masembaa makaokoa andũ. Tĩiseũvya ĩno, tĩineseũvĩasya ithyĩ ene ma Masakũ, tĩnaseũvĩasya o na Akenya ala mesĩlaa lelũnĩ ũyũ. Ũkethĩa Akenya ala angĩ makwata accident, naitũ nĩteka ata? Nĩtwamatethya. Nasema hii Emergency and Rescue Center ndio tumejenga hapa Machakos, isaidie watu wa Machakos, lakini sio watu wa Machakos peke yake. Sisi tumefikiria juu ya Wakenya, kwa sababu zile accident mingi zinafanyika hapa Mombasa Road, watu wengi wanaletwa Machakos Hospital ama wengine wanaletwa hapa. Kwa hivyo Wakenya, mimi ningependa kuwaambia, mkipita Machakos, of course Mwenyezi Mungu awazuie na maajali. Lakini if anything happens, we are ready to save lives of our people, the people of Kenya, and also the people of Machakos County. Wavinya aitũmĩa ĩvuso yu kũĩkĩĩthya ene nthĩ kuma kona syonthe sya kaũntĩ ĩĩ kana we nũkũendeea ũmathũkũma vate kĩvathũlo, o na isio ila atongoi vamwe na ateti methĩĩtwe mateũmũkwata mbau. Mũsyai no ũeaa mwana, ti ũw'o? Na waea mwana, ũimũtũnganga nzĩanĩ, ũimũtũnganga. Na yu-ĩ, aemekawa ata? Ndeteawa mbaĩ? Eteawa kyaũ? Nye ndyeeta mbaĩ. Nye ndie mo mũthũkũma vava. Na MCA wenyu nĩ mwana kwakwa. Na no mwĩw'a vava mũimbĩa ninyie mwĩsũvaa. Nĩtindaa ndimũtũnganga, ndimũtũnganga. Hivyo, whether mtu ako na mimi ama hayuko na mimi, kazi lazima ifanye nini? Ifanyike. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ.